Hello mga madam. Let's eat pork sinigang. Kain tayo. Mainit na sabaw sa malamig na panahon. Thank you for watching. Ay, mamahaw ta. Pork sinigang. Yan, muna akong giluto. Dakuom na sad. Lamig guys. Lata kay ang baboy pagkaano. Palata sa baboy. Oy. Oink, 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 oink. Hey guys. Yan. Sinigang sa baboy. Pork sinigang.